Dios mío, pero este cómo ronca. Ya, me cansé. ¡Bra! ¡Bra! ¡Ay! Pero, Betty, ¿qué pasó? ¿Por qué me despiertas de esa forma? Lo que está pasando es que vos estás roncando mucho y no me dejas dormir en paz. ¿Roncar? No, señorita, estás muy equivocada. Eso no es roncar, eso es karma. ¿Karma? ¿Cómo que karma? Vos no te calles en la mañana y yo no me callo toda la noche. Así que andate a la mierda, vieja infeliz, y déjame dormir en paz. ¡Ah, no me contestes así, viejo infeliz!